Put your hands together for contestant number 1, Miss Tourism, Talanoa Moheloto Fefita. Pō hono tolu ʻo e uike hila laʻe ʻa e Feʻauhi Tauʻolunga, mo e 87.5. Pea pehē foki live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting mei he holo hila laʻe Uafu ko Vuna mei Nukuʻalofa. Miss Tourism, Talanoa Moheloto Fefita, pea mo e tā meʻa ko ia ʻa e kalapu hūfangaʻanga mei Haveloloto, ʻa ia ko ʻene fasi tauʻolunga ko e Kolofonua.